yıkıldı. An itibariyle İzmir Bornova Özkanlar'da karşı apartmanımız yıkıldı. Abi canlı yayını alma ya. Allah'a canlı yayını alma hiç kimse ya. Allah kahretsin. Bir sessiz olun da adamlar bir bağırsın. Bir sessiz olun ya. Bakın bir sessiz olun da içeriden ses duyuyorum. Sessiz olun da içeriden bir ses duyulsun ya. Bir sessiz olun ya. Sessiz olun. Tamam bir sakin olun. Tamam Devran, ben de polisim. Bu bizim karşıya, ben burada oturuyorum. Yıkıldı. Arkadaşları sessiz hale getirelim de seslerini duyalım yani. İçinde kalan varsa yardım etmeye çalış. Ya of. Şöyle be ya. Bağırmayın. Ses duyalım. Bakın bu iniş aşağı. 2 tane kolon kiriş. 2 tane kiriş aşağı inmiş. Şu Alsancak burası. Bak liman bölgesi. Şu viyadüklerin kullanılmıyordu. Bak koca kütle arabaları ne hale getirmiş. Bak şu sıraya bakın. Ya. Burası Alsancak. Ya. Şurası gümrük binası. O da zarar görmüş. Şurası polis karakolu işte, Alsancak polis karakolu. Şurası Migros.